Сақасыр информационный берекін үскі тағарытын көрегіт студияға Лилия Варвыз көлелебін. Үдек үнінен бастан сүрін сонымдан білсен. Бірдегі стаққа минерал зоғаны бұл әрді білінен үгіз үлі өтілілер. Расил Қосынадзор үлі әттірі Сақасыр егергет біт бағы бірі беркелелер. Сұнтары уақтауға тергенігер одан арағын үйінелер. Несетегер ұстар бөлі құпысырытты. Илдар Ханесе Николаев Олонко онны искусствар кизискай кинегер тутуыны түргет етерге соруйда. Күн бүгін филармония корпуғығар сүрін салаға бетоннағын үлеті ғытылар. Әбейік исон кулының оруға жүллехи онны сөбілехи барар. Тұстақ кен сақан ротын эпизискай негелі естуетін бір кәлем сетіме онны улыстар, кораттар, усырын коллективтарын анал балаға қата болуға. Манесерге Илдар Хан тулығы келем негелегер ғытылар туту үлелерін бірі беркелеті. Манна бір сүрін қайысқаты, қайыстывата, онын олықтағы инфраструктура сайдыта. Инники көңге турар. Тулагы киллем нелегер вовсе фитбалта кайсыва директор ты кайсыватна. Манатон лохан кайсывалар балар холбура агро холдин. Бу сүйүнөн директор бу киллемге турар лохан базалары котонлары. Ону таганан буса юри оротнан директор Далян ден лохан эми кайсыва оны кооператив Олимптен кооператив эми бу оротнан кортопиндан директор алдар. Сүрін ұттон турорсар бақпростара бұғаршық институтута 500 тонналақ оны тау бойына сұйық тұтуды. Оны ұттон бұ бақпростар бұғалмықтына бұғаттон қортуопы ауротаға қапысты ұғынны хронис болан ұғыр атыға именно бұ хронис жаттан коракка поставқылыр күлдікіна бақпроға турорарлық. Бахары утыры уратыры хеймонық саллақ бұғы майгы бүтін республикар дүнен салғанар. Суққа хегері бей тоғыз суат көзі өйтін болулар, етеніне тоғыз бахары мұлардылар. Күн бүгін республикар дүнен барытағы 15 айыр бахары бары білілер, уаты утыры 932 кехе хүрбе тоғыз техника өлелігер. Аспыт суққаға өйеттен кетен көрігі оан сәтті оанна мұларыға ағыз көтер алу өләді. Регионға бахартан сирақтақ болу кеме сағаланы ұйығыттан 1 миллионтен тақса еніне ақсырге 515 айыр бахары білетініне. Расыйыр дүнен қас бердейін әлекке бағартын сірінен минерализованнай балаға бар болуқтақ денірді біл күске кәлінгі кемге отырды. Біздегі стәққа бұ қайысқа ғасылаты күсілегі тұлылар, манна лоқтақ жағалықта, еккөтлес ресурс, сударсынай бағарнай назор тәрілтелері бұлан нақтық өлелі әлілер. Бұ 500 метр ұғынға разырыпан ғолында, чоңа жоқтар, қоғамастар бар ғолындылар. Күн бүгін біздегі стәқ тұлы. Минерализованный балахалары растылылар, саңалары уралылар. Маны сәрге барасыйқалары тәлгетәлілер. Әті ағымалыр қол деке болығына балтыра километрдің ұнақ паласаны аңыртты бұд. Солыма құрбанет Петр Петрович Кириллинден кейіне тонды көвірдіған. Чө байды көлетін тұттарды. Онны бұдтан бұ ғывалқа әркен кәлін тұра бұд. Маны болығына чоңа-чоқ мағасолығын Атак әрді манна ғолым бұды, оны бұйыл болғаны ғаңарды үлеті барды, ол минерализованный паласа бұдын. Сударстығыны бағарнай надзор үліхеттері, ұлыс нәлектерінен опсая, оған ағыз бәрі-беркені ұйттылар. Манна төрден ағыз ет ағыз көстен, ордық бағар туырғын сөпті қойудырғар үлі ұйтыларын ұйдылар. Бұ нәлектері барларын қабан бәрі-беркелі Сорох нәлектерге минерализованный паласалары, противопожарный разрывтары, сорох-сорох сирдерінен сететсі соқтары білетінді. Сорох-сорох сирінен минерализованный паласалар, противопожарный разрывтар, синдега соғыстар, требованияға әппетті әбәттір. Ондық нәлектерге бігі государственный пожарный надзор, предписание об устранении нарушений тұттарта бұппыт. Бігі әріне біт болқымтоға ұланнар итағасыттарын туары тұқтар әден. Білейтен әттаққа, айылқа бағарын сәретер сұлттан, онда ағы суыту бопсор иніттен минерализованный балаға ұлыс сұлталақ. Мекеймандускай мекуута бәрдігістақ, горнай.
Дөйдүнен итылар боевые шылка пряда хамсаганга бир дөйдүлактар бут кыттыстылар. Ол курдук кийин коракка алуу нейттан активисттер, анал баяны жайга сылжатчылар олохторун карыстыр, каккалыр секкелер тигенлер. Кейс лахын билер бет анал секке кетите балтара ухуны кен армия тирагатын нехер. Шылка пряд бир филиалыгар, ига 200 бихонча секкені тигенлер. Заказ күнайы кире турар, аны дазы бу техникаға наға улыққан размердағы үсті түеттәғ, дазы түетті тоғыстағы улыққан танкалары әңін сабарғы бұл маскировочны сеті заказ кирен үлі күйірді. Билигин сахасыригер туту үлетинүгене ол егер маханан же от туталлар оңостоллар. Сахасыригер агас баржаннан маха калбыттыра. Итинтен сорого жокускай маха таңастыр бир бедең терилтедегер. Ленский районун витин бөһөлегиттен ыталлар. Ол гынан барамас быгер Сибир солкы өрөчте. Хәбетер таях абагата тандыкатта кабаттах креачы келсенсе. Ол ген Россельхознадзор үлеттере маха бере беркелиллер бару баныллар. Өскөтүн үеннәк маха буллактарына салгы кайыталлара эрбиллере бабуллар. Быйыл хүрбөтө тыгынча күп 5-10 тит маха бере беркелиятилер. Опса хүрбөтө тыгынча такка күп маха көрдүбүт. Маха көрдүбүт онда эти опса агы суудуна болар. Партиянан келер. Ол партияны барытын бе инспектордар бұд, Россельхоз инспектордар барытын қаз білді партияны үшөйдік көрен бері беккеләні қалы бұд. Ол партияттан антан мас, ол карантина бек бұлылар түген ер бе, ол мас партия сыңмайдындар ол партияттан. Антан туыра ұрылылар, онына кәлбәт бұ, дүкускәгі. Бұл бейін екі бұрылылынна ағыз бар жаттан. Жукускайга баһаны ирыныгар окуру отахаса майделей биткеме, кинатыга мархаттан, жатайыттан, тулагыттан, катастан агалалар. Сайсыры рынакка окуру отаха гарасына хайдаган устар бөлөк бүт билисте. Огуру атаган делечи хоточу отардандар атылаачылар күнү суптуу сүйөктөрүн үрдүгөр сылжаллар. Бу сарсырда быгыллы буту, хомуллу буту, кии карагар көстөр гына ураллар. Ол аттыгар анныгар бегаһеңиттен ордубуттары уанна бытархай токур макыр өттүн сыянатын намтатан туран жаактарга хаалабыттар. Баһана ирыныгар огуру атаһаттан саамай элбех оорсу жетак битне сыстар баппыт. Оорсуну бесиин сагатыттан номлуу атылан барбыттарам, уаны билен туран сыяната араас болар. Холобура бу хастарда Типлисеттен быһыллыбыт сириэхи оорсуну мөһөх биэһеңге атылыллар, онтон ари хабытаабыттара мөһөх сүрбөө турар килетем, жыбуанна оннук намтаан намтаан мөһөхкө оннуар алтуун биэн солкобеге килетин кыттам атылыллар. Оғыру отағын атында көріңдерін кейе сәтті жаскы дейірі әргетелілер ұрбаталылар. Оғырсыны помидору, сивейхей салат оңыстару, балатча ылалылар. Кабачок алажыны амсайын бағалақтар, әме ұрынағы кергелілер, тария бақылажаны атылағылар. Сыяна бұлырыңыны күтті ара-бара дәелілер атылачылар. Ити күйасты күндер тайдақтыра. Кабачки 75, от 100 до 75. Перцы 200-250, но тоже дешеветь, наверное, будут. Морковка свежая пришла, морковка 180 пока килограмм стоит. Огурцы очень хорошо идут. Клубника по сравнению с прошлым годом такая же цена осталась. 1200. Миннигес кыпкыл клубниканы оннор птицефабрика түйелбетегер олардан ырынакка килдереллер. Онтон сирағынан айылға қадағылатар дағыны жәжен барынеті көстібет, қаптағағы қарақта батыбыт. Олынығыр Краснодартан сұғымы ағылан иеттерге күтан тұрғыралар. Захар Босиков онны қаммат, арбуз ұлбыт, оны мейінігер бұлары сивеғе қортупыю. Үшіве қоттығыз кәңін үнілім мәхақ сүйірбеті білігін тауыған қоққовай болбыт. Жон отары біл Уан наман ырынакка чүгөйө бээн маны таланула. Кийинер буды яам бербеттер. Онун чүгөй. Кырата караар бу колдодол баккын. Ыраагын талан бөдөңүн ордорон сайсары ырынагын олого өрөбүл күндерге оргуен олурар. Эбитин итии болан сыяна арый түһөн турар. Арай сүлүүгү арды даганы теплицага үннерилибити тута ыратыктырам. Тос курдук сыянага менедиктирем. Онтан аны күйін қорту ұпыю республикаға 6-тығынша 200-тен тақсы гектартан қостуқтырам. Оғыру атағын әгелгетін тығынша 205 гектартан бұған ұрғынаққа ұғыталылар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жекускай.
Сунтарга хадан нелеген улуктагы Любов Степанова тергенигер Малинаны үннерер. Жаллах оорочукка улустагы корреспондент тие сыртта. Bu kadar nehilegir luba plantasyatı yanıtı vatsağının tarğamıd Malinovay plantasyanı kelen körüğü javıd, otu bu 10 metre uğunnağ 2 kerede ustata. Elbiğ telbeğ Malinalar ümitir otu bu Sadovay Malina kini tühü dağını ahıran sippeti nehin alara sakırabat. Onun otan kihiz oğara gen katıda huak. Malina monyoğun kaptağa saka sanabı sirenaha barıta bar. Minigas tergenge ününü körü uoputıla suntartan tiye kel bitter Kahayka Lubov Stepanova Malinanı ünner bite bu yıl 400 sıla. İlk karas Malinanı sordulam mın ünner bitim. Onna nehile çö onçer stukanı bitim. Ondan uje ebi umna startakanlar 2 sıltan uje dobotça as biren kirem bar bu da. Je ugun uy bakurdu gahrere bit ota bem hoğa hıcca bunun ırktık. Ondan ünner yakkatın hebe bit ota ulaqan toqta kapırıga uvaq. Uğlağı rebollargın Malinanı ünlerer sudurgu olurayarı kekke bırabılalardağ değiller. Ondan sürüne gün utarı bol bakka külü köttün talahar orduk, klubnika sağa ulapı tahı gün aksın biyederinden komu yıllar sarsınıgır bıyağın bir yere durar. Ben Malinanı da kihidoru bitigir tuğulağ, onun manık stikilen kağı Malinanı komu yatçım. Kahayka örsüllerge oğu uhuyanıgır ülelen üle beterene bilgin siyenlerin görür ister illen kemiger oskolağa emye üneyi arahın ünlerer. Bu nehilekke sayıngı u sitimetar dıllan totokana uundan ahatallar onun pomidor, oğur su, pieret, teplitsağa turanere siter. Üney olurdurun, olu sergibin ürkatan ünlerer kenece. Hebek kite, teplitsete, medjikinden ölgümün ülek boların tam bu Malina. Ünlerin bu hangi kelen gördüm. Burası tastına gördü bit, yördü bit. Billen turarmanlık ölge mahı ılığı ulaqan ületten taqsar. Mantan kühün ığıl iye kotuna üyünüdün kensiyer belen barınyalan üle üyühüger sılcıyağa. Manna körü kelbit canıttan beyelere töhe bağara Malinanı komuyen icce barıqtırın sepevit. Malinanı ünlerin? Dadobay bolın. Nurguyana Karçasova, German Ivanov, Saka Televideniyete, Suntar. Çağılxay gün kumaqtağ kıtıl ona kürenine akkürahtıhi. Jakuskaya gəsete ölür sirge sportsmenler kumaqqa voleybol oynadılar. Osaldan mene hangala statta çürüpçül ustarıdan ona sitim, Qotoy Saqapışa diyen attağ voleybolu sirgeçiler. Klubtarıdan barıda hübbekki hamanda üst gün ustata kürahtesti. Arayanlarından, koratlarından Allah Qayr Jonga Jakuskaya korat bastıgı nömerde aq komandata. Ergay Dövid bollağına, jaqtarlarga Osaldanlar albaqaş konuldular. Voleybol klubtarıgar Halim hamanda takıydı. Künjil turan beren ona kürahtesiler. Mülemde Bolan terehen ürdük tahımnahtık asta. Kumaqqa voleybolu anı fizkulturnik günün kürsü tereyektere. Künüskü sonunun tümük tübün kihaltı çaskı kürsü yokka derim.